sixoxe ngetopic ethi we are Christ ambassadors. Ispelling bulu andikho sure ngaso esika ambassadors. Nani ungenze bani sazi nje banihle lapha. But ngicemba mina ngu AMBASSADIIDARS. Oh yes, ORS. Bulumko. Wadulele. Siphiza apha sispela ambassadors wena uyasabela. Sithi nguDAS ngo-ORS. Uvile bulumko DAS. Okay, insizwa lo ntombazana. Libhala incwadi ebhala Sparks. Okay. Into ebangiba ndithi inkwenkwe ntombazana amakhwenkwe ngokumahle nawo. So vele xobona umuntu omhle ubesho. So kufanele ubuze. So uba uwazi amadoda emabi uyabasengxakini. Masiyeni ke abantu abakwethu. Sizofunda ukho umuntu ofuna ukuthela bendiyithetha yokwakha. Wavuma ngathi DK ngathi uthi ndifuna ugqibe siyotya. Alright. Cela ke sivule iBhayibhile zethu kwincwadi ka2 Corinthians. 2 Corinthians itopic ithini we are Christ ambassadors. Kubani othi xa kwenziwa izikipa zenze zibe impumelelo? Ngikhohle naba. Kodwa sendibathemba ngonothi DK bobabini. I mean othi DK manento. Obomi. Ya obomi ngathi ba good ileader yakho nibe nguqhame kuba umkhohlane kude. Sifuna izikipa ezibhalwe Christ ambassadors. Nobanene? Ya bazokhumbuzana abayiteam bonke. Cha apha ecaweni uba umuntu kwamncoma wehlisela igazi washo ubuzoyihandlisha uvela ngayenzi. So ndifaka obantu ke ileader yakho na uxhami ivice wakhona ngubanele. Fanele athi phela uFebruary actually ithi phela leveki sesizifumene prices. Sifuna izikipa ezibhalwe Christ ambassadors. Ndikhala ke isiXhosa sithini ambassadors? Verse 20. 2 Corinthians chapter 5. Verse 20. Bengicela go. So nithi iqonga lizoba kweliphicala. Apha ngo kude waqina nomfazi wakho. 2 Corinthians imani nibondivulela mina amanzi batha wakwethu andiyo visit. Ke ngoxa esealed atsho avuke. Shebo tazowa nje. Kaloku ukuvula iseal lena isealed. Kwenza abantu wavula ilula ngoba ndithi ndikuse camereni ndibe ndivulana namanzi. Ingathi ndiyo guest speaker. Ithi ke we are therefore ndifunda ku-NLT. We are therefore Christ ambassadors. As though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf. Be reconciled to God. Yabona ke apha ungathatha ipiece nepiece phaya uzama uyi-understanda. Ithi kokuqala isinikeze identity. uPawulos apha uyachaza ubabona bengabapostile bazi Christ ambassadors bamele uYesu bangamanxusa zitamanxusa onozakuzaku ngonozakuzaku nike nive ngeambassadors ukuthi umuntu ngwase-America kodwa abe lapha eSouth Africa ambassador ase-America komnye base-South Africa ambassador South Africa somewhere else. Kutsho ukuthi nathi ke ngosilapha simele ikulo Yesu. Simele izulu apha. We are Christ ambassadors. So singathi into yokuqala uPawulos ubezama ukuchaza their identity. So ke into endizoyenza abazalwane ndizoshaya interpretation neapplication very fast. So
nguPawulos othi they are Christ ambassadors. So nami ndithi ke ngosi Christian family njengoba sihambe sibeka i-satellites zonke idolophu esithe kwavuleka iminyango khona kungenxa ba into esiyela kula dolophu siyoba zi-ambassadors zikaYesu. Asizo ambassadors ze-Christian family. Asimelanga icawe. Simele uYesu. Then i-institution esisebenza ngayo yicawe ebizwa ngoba i-Christian family. So qho xa simisa intente ke siyimisa apho then masijonge ke ngoku. Yintoni umsebenzi wezi-ambassadors? Uthi as though we were making as though God were making his appeal through us. So sizi-ambassadors zikaKristu. uYesu wenza i-appeal ngathi. Uku-appeala uthini? Kukucenga. uThixo ucenga abantu ngathi. Ubacengela ukuthini? We making his appeal. Uthi we implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. So kuthi uthi xa sibeke i-satellite na xa sibeke imvuselelo funa wonke umuntu ayazi lo context uba sibekele imvuselelo njenge-ambassadors zikaYesu sizocenga abantu ukuba babuyisane noThixo, to be reconciled to God. So imvuselelo zase-Christian family azihambi kwilali nelali ziphilisa abantu abagulayo. Asingobathandazeli. Asingobani? Yima anike nizibona imvuselelo bazaziwa nguthandazela. That's why abantu besazi bade bafumana i-oil, bafumana amanzi, bathenga amanzi abantu because icawe zizenza i-mini hospitals imvuselelo. Sithi ke wonke umuntu wase-Christian family naye wonke umuntu omameleyo makazi uba i-context ye-Christian family yemvuselelo ne-satellite is to be ambassadors of Christ. Then le ndlu kuhlala kwi-ambassador kuthiwa into neyo. Kanti nafunda aphi nina? Because mna at least ndithetha ngeBhayibhile, so nina yi-embassy. Bayazama abantu bacawe nathi. Aba bacawa nathi andazi noba banomsi wecawe. Kuthiwa benze i-maths. Yithele le maths yabantu abatyhafe kanje. So kusho ukuthi ke ngoku i-satellite ne-satellite yase-Christian family yi-Christ embassy. Lento bakusewakho icawe yalo nto ingabe ngathi siyiyo. But masazi uba i-satellite yi-embassy. Intente yi-embassy ye-ambassadors. Ezihambisa umyalezo, azihambisa impiliso, primarily, manifaka no primarily, because impiliso ikhona apho khona uYesu. But it's not our mission. Asihambisa isiphilisa abantu zikhupha amadimoni, kambe uthi ufika abanye abantu bathi each bathi yini na Thixo? Kungabikho nomnye umuntu owaphansi ajubalaza athi yi. Kangaba kwezinye indawo kuyaziwa uba xa ukho intente nje funa bekho amalapha ndithi okweqhuma abantu abazowa because ukuze kubonakala uba le mvuselelo ibinzima funa sibalalisile sithi thina yi-embassy kabani le kaYesu leso ilontsha apha inobani ngaphakathi ine-ambassadors. Ezi ambassadors intoni umsebenzi wazo? Kucenga abantu, that is God is making his appeal through them that abantu should be reconciled to God. Xa kukhona ingoma ndaba yaseWesleyana ethi wahlala ulanda emkhondweni wami kuthiwe ndafunyanwa abantu bacela umuntu ongayazi into angabayiphendula qala ucinge ndafunyanwa ndafunyanwa wamana ulanda emkhondweni wami ndafunyanwa. It doesn't matter. Into ebalulekileyo sithi
into abayizele apha abavangeli abazange uzodla mileqwa yomakhelwane. Ukuphawula uba umuntu yethu binzima imvuselelo makhelwane bazisimileqwa yonke imihla. Siyayidla inyama uThixo yabathinta. Akuyo ndawo yamileqwa le. Siyabonga. Brand new. Ayo ndawo yamileqwa le. Kodwa ke imileqwa xa ifika siyayithini? Siyamkela kodwa sizelanga mileqwa. God is making his appeal through us to people. Uthini? Be reconciled to God. So sizothi abantu baxabene noThixo. Abantu bonke noba woni noba ubulali noba ubhemi noba ujoli bathi uxabene noThixo. Ubuhlobo bakho noThixo bubi, lungisa ubuhlobo bakho noThixo. Yabona eligama le reconciliation is very important. Xa uxabene nomntana wakho endaweni yoba eze ni reconcile avela kwenzele iti ungayiphunga iti. Ngiyomntana oxabene naye. Ungamchithela ngayo. Umntwana before kwenzela into enhle mayiqala kwi reconciliation. Nawe before ugide ecaweni mayiqala phi kwi reconciliation. Before ube ngumvangeli qala ube reconciled. Before ucule ekhwayeni qala ube reconciled. Before ukhalisa ikeyboard qala ube reconciled. Before ube iasha, before before you serve God. You can't please God with your service if you are not reconciled to him. That's why sisithi ke ngoku this is an embassy. Inside they are ambassadors of Christ. And these ambassadors are instruments of God. Ezi kuthiwa ngaphaka kuthi sithi ke yo asiqale phakathi esiXhoseni ke. Sithi isatellite nganye yintoni? I-embassy kalo isiXhosa. Kaloku manje ukhona no Google ngokuvela ukuthi embassy in Xhosa bayakucenga okanye in ayisoze bekunozakuzaku indlu. Like yes. Ogogo bevile ngo likhaya lo nozakuzaku. Niyabazi ke ngonozakuzaku bogogo. Onozakuzaku bazakuzela abani? uYesu. Ukuba hey bantu abakwethu makwenzeke uxolo phakathi kwenu noThixo. Imbi into yokucawa ungaxolelwanga. Imbi into yokuserve. That's why sithi uYesu asingabo bonke abathi inkosi inkosi abayongena ebukumkanini bamazulu ngabo abakwenzayo ukuthandwa kwaba kuthiwa abaninzi bawuthe egameni lakho saprofeta. Musu profeta ungabe reconcile. Kuthiwa abanye bawuthe egameni lakho sakhupha idemon. Kuthiwa abanye bazothe egameni lakho senza imimangaliso. Kuthiwa uYesu uthi I will answer them plainly. Away from me, I never knew you. Kutsho ukuthi noba ungasebenza ubili ube manzi ukhuphe nezitena kule ndlu yakho. Uba ngaba uxolelwanga uYesu uzothini? Andikwazi. Kaloku abantu abazi uYesu ngaba beze kuye. Bafike baxolelwa. Baze kuThixo ya. Kaloku ba reconcile to God abaxabana noYesu abantu. Abantu baxabene noThixo. Then uYesu ke ngoku yena weze emhlabeni wazongeza iministry yakhe leyegazi. Eli ke ngothina sothi xa sishumayela bonke abafuna ukuxolelwa baxolelwe bahlanjwe izono zabo ngegazi likaYesu esingenalo thina. Thina sinomlomo wokuba sigqithisa umyalezo siqiniseke ukuba God is making an appeal through us. God is making an appeal through us. God is making an appeal, not promises. You can't come to attend. Ngeke uze ententeni ufuka uthi izithembiso apho uzophila, uzoba imillionaire, uzoba nezinje ezinhlanu, uzoba nentontoni. Hey. We are Christ ambassadors. Asizange uzodeliver she promises. Kangaba abantu bagcwele kwezicawe ze promises and ezi promises abazicoli. Abazicoli fa begudla udonga apha kuthiwa abafuna ukwenda, abafuna umtshado. Fika intombi zinxiba amaqhoks zigudla indonga phayana zonke zilindele upapa uba declare. And bebeke baya abantu apha eGoli, I think it was 2003, 2004. Apho kwakhona lo bawo wekwavusa kwathi uvuse umuntu. Ngikhumula lamfo wavuka egcabeni wavuka wadla. Wavuka ebhokisini. Lamfo wake wabiza abantu enika abantu iring ezithandazelele ze 5000.
kuthiwa uzobe ufumene umtshado was it 3 months or something. Ichu yamalady eyofuna umtshado we-5,000 pa. So uba icawe ispecialize nge-promises of earthly benefits, I don't think we can say that's Christ ambassador kind of approach, because kuthiwa uThixo make sive isixhosa uba sothini singabe ngasabelungu la. Ndithi ke ungacule ecaweni, ungabi lilungu lecawe, ungabuyisananga noThixo. Mawuqale pha igumbini kuyobhungwa noThixo, nifike nilungise indaba yenu noThixo yobuhlobo benu, then emva koko uzoseva uThixo. Kangangoba uzuqonda uThixo akafuni ukusevwa xa ungaqala ngulungisa ubuhlobo. Ungakujonga uAmos 5:23. uAmos 5:23 phandi yacinga uba utsho ku-worshipers no keyboard player. Utsho kubani? Nobani? Yimani ke into yami namhlanje anazi points ncam. Kodwa uyayiphawula uba sendibabalile abantu abafuna ukuseva uThixo bengaqalanga baxolelana. Ndithe ngobani abokuqala? Ngaba bathe egameni lakho saprofeta. Should kungenzeka kube ngumprofeti ongekho reconciled. Bathi abanye saprofeta ndithi then zithe iBhayibheli sashumayela. Should ngabashumayela abanye abaprofeti. Babile bamanzi banetawulo ezingaka. Kodwa baxolela nanga. Bathi abanye egameni lakho sakhupha idemoni. Should ngabantu singathi ngokwamaxesha ngoku sithi bane deliverance ministry. Angeke nibone xa utalk special on deliverance. Kuthiwe noba sosindisiwe udinga i-deliverance. Thina eFM asiyikholelwa ke lona. Sazuba ubuke wasindiswa awudinga deliverance. Ungazudinga self control ozoyifumana ngomoya ingcwele, because lamanyalo wenzayo awenzi ukubudinga i-deliverance. Omnye ngaphala umuntu uyafeba mhlawumbe usisifebe eqitha. Ngokuphala xa ubuze yembe utheni wafebanga? Athi ndidinga i-deliverance. Yabona ke ngoisifebe sifuna i-deliverance sizimele ngamandla obumnyama bandenza lento nje ningaligxeki. Xeka namandla ngapha ya. Kaloku umoya ingcwele xa ifika kuwe ufika ne-self control as the fruit of the spirit. That's why ke ngoku awudingi deliverance. You need ukuba uxolelane noThixo ufumane umoya ingcwele. Umoya ingcwele abe nesiqhamo sakhe ngokwa Galatians 5:22. Galatians 5:22 uthi isiqhamo sikamoya yintoni? Luthando, luvuyo, luxolo, ukulunga, ukuzeyisa, zi9. Galatians 5:22. Ezi azinto zize zikwenza uphila impilo yobuzalwane, not from your strength, into esuka kumoya ingcwele. Asosiqhamo sakho. Sisiqhamo sikamoya ingcwele xa umvumela. So ndithi ke abantu abaninzi ngokuthiwa lento yayikutatakho. Khona omnye ubawo wake sancokola naye ngenye imini uthi hey, indlela endifeba ngayo. Uthi ndiyabagqiba abazalwane pha. Ngoku ndiyacela mfundisi undithandazele. Lento le iqale utata. Ilapha kum. Bendike ndaya kumfundisi usibani wathi ndidinga i-deliverance. Zangaphinda abuyele ke kum because ndamxelela mba akudingi i-deliverance. Because xa ufeba subungenwe ngumoya okanye not umoya, sometimes influence engqondweni. Into odinga udinga izwi uba lizolungisa ingqondo. Udinge umoya oyingcwele uba kunika self control. Ukuzithiba. Then ke ngoku uzobe udelivered, not because of uba kuthiwe fire now man sithi fire. Kuthiwe niba ngaphi C7? Hambani sihambile. Usekusheka ububuze ngubani uthethayo pho xa nihambile, because xa nihambile fanele uthuleke. Kaloku awunohamba uphinde uthethe ngaphandle boyandifonela. So xa lisathetha idemon lithi ndihambile hayi. Mina ngicimba uba lisekhona. Uba uhambile ngubani uthethayo pho. So into ebendiyimele ke yethi ungayenza lento ibizwa ngoba i-deliverance kodwa ube ungaxolelananga noThixo. Then uYesu ke uyile group ethi ndizawuthi andinazi. Then abesithathu ngabenza miracles. Kusho ukuthi ungazenza miracles kodwa uYesu athe ekugqibeleni andikwazi. UPaul uba
wenze imiracles zenzeka, and ezi miracles ubuzenza egameni likaYesu. Because umbuzo ungathi kutheni ezi miracles zisenzeka xa ndibiza igama likaYesu, because andisebenzisanga nto, alithwalanga. Imiracles ndiyazixikelela sombuzo uYesu xa sifika ezulwini basiya. Kodwa noba siyaya thina ndithi. Because kaloku ezulwini kulula ukuya khona. Uya ngoYesu awenzi into andithi. Because nesihoko zange wenze into uzuqualifyele sona, wavela wazalwa phansi kwaAdam. So ngoAdam wangumoni ungenzanga nto. NgoYesu ubalilungisa ungenzanga nto. So kusho ukuthi ezulwini lapho siya khona. Ezulwini siyongena pha. Singena ngantoni ngobulungisa bukaYesu, but ubulungisa bukaYesu ubufumana ngerepentance. Uqala uphenduka uzibone uburongo, then sobuzibone uba urongo, then uThixo ke ngoku bereconcile. Sithi ke kungenzeka uthe egameni lakho saprofeta athi uYesu andikwazi, uthe egameni lakho sakhupha idemon athi uYesu andikwazi, uthe egameni lakho senza imangaliso athi uYesu andikwazi. Masifundeni sizaphinde siye pha kuAmos. Masiqala pha kuMatthew 7:21 ukuyoma ku23. Amen ngapha. Kunjani unibhudla lo moya? Okay. Cela ke siye nohlisela ibhesi le so that kungakho ubulu ayiniphazamisa lo moya apho ku sound. Ubake nathi xa ndimamela ke ndayiva isound imbi ndiqhaba umuntu. All right. Cela nisifundele Matthew chapter 7. Matthew chapter 7. Ndikwaba bantu ke basebenzela uThixo bengabuyisananga naye. The people who serve God without being reconciled to him. Yes. Asingabo bonke abathi kum Nkosi Nkosi abaya kubuxhamla ubuncwane bokulawulwa nguThixo. Kuphela ngabayenzayo intando kaBawo osezulwini. Yes. Baninzi abaya kuthi kum ngaloo mini. Kuthiwa bangakanani? Baninzi. Yes. Nkosi. Kuthiwa bayothini ngalamini? Nkosi. Yeyiphi le mini? I-judgment day. Imini embi le because akusabuya umva. Imini enzima le because akusalungiswa nto. Uyabona kaba abazalwana abaninzi bathanda i-crossover. Kwento zecawa. Ubabonisa excitement yabo nge-31st kaDisemba. Ubona uba i-crossover uyazi uba idume ngantoni i-crossover kwezinye indawo. Idume nge-promises. Kuphatha amakhandlela. Kube sekuthiwa namhlanje we are going to declare uba lo nyaka ngunyaka wantoni. This is the nyaka. This is the year of breaking down and breaking through. You are going to break down and break through. Angomsebenzi we-ambassadors lo. Ambassadors azobreaka anything. I-ambassadors zishumayela umyalezo omnye. Be ye reconciled to God. So sifunda ntoni ngoku? People who rush into serving God without being reconciled to him. Sithi abokuqala ngaloo mini baninzi abayothini? Nkosi. Besingashumayelanga egameni lakho na. Besingashumayela egameni lakho. Kusho ukuthi xa zingqongqoze eminyango bayokuthiwa kumnyango. Xa ibuza uYesu ngubani? Ndingulo wayeshumayela egameni lakho. So i-identity yalomuntu kukuba yena umisa amathende ungumshumayeli and ushumayela egameni likaYesu. Kodwa akaxolelwanga. Then wesibini sikhuphe nedimoni ngegama lakhe. Uthi besingaphelelanga ushumayeleni kuphela, amadimoni bayajubalaza abantu bahamba kwenyoka. Bahamba kwenyoka abantu bathi. And ukuyibona into enjalo kuza nomakhelwane because umshumayeli wakhona uspecialize ngokubuyikisa ngabathakathi. Kuthiwe ngapha ngase left jonga ngase right umntana wakho mafa inhloko qho xa kubhalwa icawa. Nani xa kubhalwa icawa man. Xa kubhalwa esikolweni umntana wakho qho xa kubhalwa ufa inhloko qho xa kubhalwa ufa inhloko kusho ukuthi isemini witch doctor kumthandazelana othile lo. Imani ke bazalwane amadimoni xa kusetenteni noThixo ayaphuma ndithi ayakhutshwa. Ningandiva kakhulu. Ndithi kodwa before kukhutshwa amadimoni makuqiniseke kuba lo okhupha amadimoni ubuyisene noThixo. Naba abafuna ukukhutshwa amadimoni
mabapromotelwe ireconciliation with God. Kangangoba uzuPaul ngexesha lika Yesu uYesu ebengathatha ixesha elide eshumayela ngedeliverance andithi uYesu ebengathatha ixesha elide eshumayela ngehealing. Ihealing uYesu into ebeyenza, ideliverance into ebeyenza. So ngizama ukuthi xa ungumshumayeli awungomshumayeli opowerful ngenxa yokudeliverisha abantu emademonini ngenxa yokuthini yokuqala ukushumayela. Eyona nto ibalulekileyo kuba qala uthini wena qala buyisana noThixo before you serve him. Nina xa benibuza nitheni ngayiphungi iti yomntwana okukhubekisileyo? iKFC ungayidla yona? Ya, ingathi ke ngoku uhayi uyethamba ke ngoku. Ipizza ukukhubekisile lo mntwana uza nepizza. And hayi mamela ndiyeva xa kuthiwa uza nepizza ucela uxolo. Uzithulele tu about the conflict. Into ekhona nje uyakunika. Inoba kwakhutywa umntwana. So, ithi ke ntetho yam, before you impress him with your service, impress him ngokuba ujongana nale conflict ephakathi kwakho noThixo. And the conflict onayo noThixo ivakala apha emzimbeni because uThixo umboni qho. That's why kufanele uyixelele. Kuthiwa abanye bashumayela egameni lakhe, abanye benzani? Bakhupha idemoni. Abesithathu size kwangegunya legama lakho senze imimangaliso emininzi. Miracle Center akabi cawe ezinzi. No offense ningalivaka hobi please I don't mean to be offensive. Yabona igama lecawe ukuze abantu kukhona ixesha apha icawe bezifaka ucommunity something. Don't community. I think it was bekuphaka ko-2002. But ngoku sekufike abaprofeti balapha kulamazwe ngasentla. Kusetyenziswa iMiracle Center ngo-AFM Christian Family Miracle Center. Ukwenzela ba wonke umuntu azi baxa engena pha kuzoba nemiracle. Kwakhona khona into ekuthiwa yi-miracle service. Xa ungena pha uqwalela ungena somana uziva usithi kuba andiza kwi-service nje ndize kwi-service ebizwa ngoba yintoni? Miracle. Ngenye imini kuthiwa enye yi-healing service. Ya kwi-healing service namhlanje wonke umuntu uyephethe ikhandlela neqwana ngelakhe. So yonke lento engu uSathane uyawutshintsha uSathane umsebenzi weambassadors. Nokuba abantu begula uYesu wafika elimnandi ungekabi reconciled. Siphinda ke ngo-Amos 5:23. Amen ngapha. Nangapha. Amen ngapha. Ngathi nivinjwa isuphu le group le. Masiye math bani? Amos 5:23. Ithini into ipoint endikuyo ngo do not serve him before you are reconciled to him. Ngicela ibuyiswe kancinci inansika le mabiphela pha kulamfana so that umoya ungeza pha kum. Bawoxola kabi bethu sho kamnandi. Vela nezivuthele. Sho nifumana umoya. Masiye Amos 5:23 siya ku worshipers ke ngo. Niyandifundekela ngezongoma zenu. Uthina uThixo xa uvela uqhamuka socula sikwenza mkhulu wena. Uyalifundekela. Ngale ngoma yakho uba awuxolela nanga nami ingoma yakho yingxolo. Noma ungudayina ecaweni yakho uba awubuyisana so yilento ke ngokufamba siyenze kwezintente zase Christian Family. Into esiyimeleyo kuzo zonke isatellites njengoba sizolontsha abantu abanomyalezo othi
before you sing for him. Before you sing unto him. First be reconciled. Uba ungaphela pha kuwe mchagele kule ngoba ngaphela kule uba izumoshando. Kule before that one. Yes. Niyandifundekele, yes? Andifuni nokusiva. Qale ndifuna ngundifundekele. Niyandifundekela ngezongoma zenu. Again. Niyandifundekela ngezongoma zenu. Now, nike niyaphawula uba nabantu abaninzi abacula ikwaito behlulakala bavele beze gospel. Because bayazi ba kwi-gospel kumnandi, they are going to perform. Ukubone ndoba kuthiwa irally ye-political party. Ufike ukucula ingoma zecawe pha. Cawe le bangayihambi kwawuyihamba abantu. Cawe le bangayikhathalela. So lento yokucula ingoma kuthiwa ze gospel into evele ya fashionable. And umuntu ucula ingoma ye gospel noba uyabhema, noba uchaya insangu, noba udla drugs because umculo wokholo as they call it. Ube divorced from people's relationship with God. So sithi ke before you sing make sure that you are reconciled. Yes? Andifuni nokusiva. Qaleni. Niyandifundekela ngezongoma zenu. Andifuni nokusiva isandi sezohaphu zenu. Yeva ukeyboard player ke ngo aba be musical instrument. Uthi I don't want to listen to the music of your harps. Because nihlele emva kwale harp. Akuhlala emva kwe harp wena. I-harp into ekhalisa kanjani? Ndiyanazi ngeke niyazi nazi pizza qa. I-harp into enjani? Uthi malo. Inoba into iyavuthela. Okay, uthi ke uThixo I will not listen to the music English. That's English. Okay, qhubeka. Niyandifundeke? Niyandifundekela ngezongoma zenu. Andifuni nokusiva isandi sezohaphu zenu. Yes. Makuquqele ukunyaniseka nje. Uthi into onayifunayo? Undiseva nje makuquqele ukuthini? Ukunyaniseka. Let it abound. Yes. Nobulungisa njengomsinga ongachiyo. Uthi ndifuna ukubona ukunyaniseka nobulungisa njengomsinga ongachiyo ecaweni. Not just music kuthiwa you icho kamnandi keyboard you kulacawe ndisiwa nje ingoma. Uthi umva umuntu wakho nathi yabona mina xa ungaculwanga nje ngathi inkonzo andiyivanga. Ndicimba uphilanga. Because befamba xa ucula ecawe nalokuculela uThixo. Umnikazi wecawa funeka eve kamnandi. Uva kamnandi xa unjani? Xa ku overflowa i-truthfulness and righteousness. Kofunde English. Verse 5. Verse 28. Usiphi volume angiwacenga verse 23, 5:23. Verse 23. Sentsho pha kumntanam yes. Away with your noisy hymns of praise. Away yanifunda version is yasiphucula. NLT. Ngifuna noisy hymns afuna ihymn asiyaba yintoni lona. Kuthiwa into engathi izistrings zeziginci, ngathi nezistrings zeziginci iharp, yes. Singamna feedback abawucenga, yes. Right, NLT da. Yeah. Okay. So, NLT or NIV namfana wami. all right. Hallelujah. Intombazana thule ntoni? Sekudala mosicawa nathi. Fam awumazi umfundisi uyathathwa. Umfundisi ushobeka i1 aqhubeka amakhamente. Noba ndizophuza amanzi fanele nje hallelujah ho. Iqhubeke nenze into eniyaziyo. Hallelujah ho. Hallelujah ho. Ngavela uhlala ecaweni udle mahala manje. Uzovela nje wamkela iplate. Yes, masifunde ke ngosesifumene. Verse 23. Verse 23. Away with your noisy hymns of praise. NIV.
Ndifuna ihymns ezi. songs. Noba ungathi uthi masifunde pha ku-23. Masicule pha ku-23 emacilongweni. Hayi, uthi go away with that. Funda ke. Verse 23. Take away from me the noise of your songs. Yeah, take away from me the noise of your songs. Kuxa ke ingoma iculwa ngumuntu onjani? Ongekho reconciled. Imani sithe kuxa iculwa ngumuntu oyilozayo. Kusho ukuthi Thixo akanangxaki nomuntu obhimbayo. Kaba nalapha iChristian family nina nifikayo ubufuna ukungena worship team apha ecaweni asinazo auditions. Because siyayazi uba ingoma efuneka kuThixo ngaphandle bake ubhimba i-rhythm. Xa ubhimba i-rhythm vele ucule isolo. Because awuxozo xa siqala sigqiba usoqalile wena awuyibambe i-rhythm no kodwa but we don't have i-auditions. Why singenazo auditions? Ngenxa ba siyazi uba uThixo umculo awufunayo ngumculo osuka kwinhliziyo enokunyaniseka. Umculo osuka kwinhliziyo enobulungisa obuphuphumayo. Inhliziyo yomuntu oclean ongaxabananga noThixo. Xa uthetha nomzali wakho, you don't have to ubukhetha amazwi. Fanele xa uthetha nomzali wakho, xa useva umzali wakho wazi uba anixabananga nto. That's all that matters. Funda away. Take away from me the noise of your songs. Yes. For I will not listen to the melody of your harps. I won't listen to the melody. Noba usho kamnandi ufaka imodulation. Uthi ufake la lithi ifaka kwethini. Ngathi kunzima kakhulu. Uba niyazi nisho madod. Kanjani bethu umuntu lapha. Akufuneki nasi akufuneki drums fakani la nto niyaziyo man. Malo nceda pha. Amen ngapha. Amen ngapha. Amen. Uthi uNthixo andizuyimamela imelody le ichant uyiva ngombini emelody emnandi uyivale ngomini echant emnandi ngathi yandichaza uthi uyidlala emotweni impela kanti kuThixo iyingxolo kuba umuntu oyiculayo akabuyisananga noThixo. Khalisa lapha. Anikeni ivele. Hey! Yamvukhona. Bagxala umuntu. I will not listen to the melody of your harps. Kungenzeka ikhale kanje isiimpress eholweni. But iambassadors mazithi uyikhalisa kakuhle but unyanisekile na? Kukhona ukunyaniseka. Bukhona ubulungisa obuqukuqelayo njengomfulo ngachiyo. Uyayinto ofuna uthi. Then funda qhubeka. But let justice roll on like a river. Let justice roll on like a river. Righteousness like a never failing stream. Righteousness like a never failing stream. Uthi uPaulos kuTimothy 2 Timothy 2:22. Uthi run away from youthful lust. Abe said pursue righteous living. This and that. Abe celebrate in a companionship of people who call on the Lord from a pure heart. You are pursuing righteous living. Ufuna ukuphila impilo yokuhlonela uThixo. Impilo yobulungisa. Before you can sing, before you can prophesy, before you can preach, before you can administer deliverance. Ubuzokhupha amadimoni ebantwini egcwele lapha kuwe ekufebisa. Ingxaki le. Kaba ngeni Paul na ngokwabantu ba sensitive kweligama lokufebe. Angeni Paul kuba izifeba zinqando ecaweni. Ziyanqanda izifebe ecani kule mihla. Because ezinye zifeba kwanalushumayela. Ubuko wanqanda bothi hayibo wazohlazisa ngathi wazobukisa ngathi ecaweni emve busifebisile pha ngaphandle ndaba kufebisa ukuthi. Wasifeba. Wabe seliyohlekisa ngathi pha ngaphakathi ecaweni. Uthini lo sisi kulomshumaye? Wandifeba. Wandifebisa emva kohona inqanda ecaweni. Alibizo logama kuthiwa you are primitive.
you are outdated. Usabiza ungathi ngumshumayeli wakudala. Nango izifebe ziyancuma ecaweni ziyachazeka pha because into ekhona icawe ayiyondawo ye-ambassadors ezithi kwilizwe kwelethu ilizwe akuphilwa kanje. Kwelethu ilizwe imithetho yakho ayivumeli lento. Khona ingoma ecula kudala ethi elizweni elikude elizweni elikude ngiyakuyema tabeni ngithandaze. Imani ke nina nibadala kodwa ningayaziyo le ngoma niyobuza konyoko. Uba yintoni yabangela babanganise ecaweni at least ngona nisafunqula. Okay ke mhlambi nevezinye ingoma nami ngenze bandizazi. Elizweni elikude elizweni elikude ngiyakuya ayithi ndiyakuma entabeni ngiyakuma andaba ndiyakuya ni ngithandaze ngaphesheya aphindiya imikhona ngiyakuya ezulwini ekhayeni laphakade ekhayeni laphakade. So uyabaxelela abantu ba kwelethu ilizwe akuphilwa kanje because it's like thina sizi-ambassadors ezizotshintsha abantu belilizwe uba baphile ngempilo yelizwe esisuka kulo. So we are here to influence. Yazi amagama ofebe maninzi eBhayibhelini but the show u1 Corinthians 6:9 uyathetha nje. Until those days. And for me ukuthi izono onovule esibhedlela ukuthi ndigulwa sisifo bese kuthiwa lo gqirha uyakunyanga ntoni ukuthi unyanga isifo uba esizigulo zakho yintoni igama lazo ukwenza abakujongana nazo then yinto liba ngibizo nengosi singafuna ukuzibiza libe ukhunywa insangu lapha nibe semzohambisa umthendeleko. Xa lo mthendeleko wakho usewane nansi wane taste ethile kanti uqhunyiwe. Funda Verse 9. Verse 9. Anazi na ukuba abakhohlakeleyo abayi kubuxhamla ubuncwane. Anazi na abakhohlakeleyo hayi masiye kwesixhosa esothi abangamalungisa. Isixhosa esidala sithi abangemalungisa. Umzekelo ngixa ngisithi uThixo akabafuna abangemalungisa anti bonke bangathi amen. Ndilele. Kodwa uPawulos akaphelele lapho ufuna uwabiza abacalule one by one wa abangamalungisa kuba besenzani fonda anazi imani ke ningalahlekwa icontext letho ndiyishumayela ntoni ndiyishumayelela uba nazi impilo ezophilwa kule embassy umyalezo wale embassy nokuthi asharish awukhalisa ikeyboard awenzi kwanto ungamkelanga Yesu ungabuyisananga noThixo ngoYesu. That's what I'm trying to promote. Ningaxaka kuba ndenzani. Yes. Anazi na ukuba abangemalungisa abayi kubudla ilifu bukumkani bukathi. Singavumelana kule ndawo andithi zonke icawe zisho kanjani.
xa kuthiwa abengamalungisa wonke umuntu uziva kamnandi naye ngadatsho futhi. Amen abangamalungisa. Make siyove ngoku uPawulos uyacacisa uba do not be deceived. Ndizobabiza amagama ke kutsho uPawulos. Yes. Musani ukulahlekiswa. Musani ukulahlekiswa. Abaheleki. Yabona vele waqala ngokuqala ngabantu adulterers. Abantu abakexezayo akabezithi ubulumuntu abangamalungisa ngo sinqala kubo ngqo. Abekho abantu abakexezayo ecaweni. Abasevi. Abekho ecaweni abashumayelayo. Amen. Abekho abashumayela abakexezayo. Abekho abafundisi abakexezayo. Azikho iushers ezikexezayo. Noba sizazi ngamagama lusiyaziva indabezi. Azikho iushers ezikexezayo. Akakho umama noBhayibhile okexezayo. Onendoda aphinda benomnye umuntu. Uye afunyane netyala kwezinye incawe. Hayi, ezilongene imali. Eququzela, ehelpful. Kodwa uthi uPawulos no kwi Christ embassy. Abangamalungisa ngeba abalunganga. Yes. That is abahelekyayo. Yes. Nabakhonza izithixo. Abakhonza izithixo abantu bahamba imingquzo nepotsoyi. Yes. Nabaxexezayo. Nabakexezayo. Abahelekya ngabathina ndibathatha. Masiye. Nabafebayo. Nabatheni? Nabafeba. Ke ngoizifebe zingabasasho ba amen xa unzazi bekhona. Izifebe zifuna kuthiwe abangemalungisa. Azifuni ukuthi kuthiwe nabafebayo. Kaba ndikhe ndaphawula amamozo bakhona befundisi abathi noba sekuthiwa ndiyamenya kuthiwe ningamemi ke kumatheko aphucukileyo umjungula. Because umjungula uvela bethe nje ivangeli singayaziyo. Umuntu ufike bizi izifebe kodwa size emtshatweni apha. Sizodla ikeki. Usho ndifuna udla ikeki nezifebe. Kaloku mina into ebangibanda izinqandi izifebe bencingela uba sikwi-embassy. Kaloku once wandibiza ngomshumayeli. Uzama ukuthi mandithethe lilizwe endilimeleyo. Mandithethe inyaniso ngokwe-context yelizwe endilimeleyo. Not ngokwe-context yoba khona abantu bakwamasipala, khona abantu abananzi. Uyazi uba kuyenzeka uvela uPaul uba umtshato wonke usponsorishwe sisifebe. Uvela uthi uyasibona isifebe sijonga kumtshati kwakulutshatayo siyanyakama. Isifebe sijo and isifebe sikuncedile lokho sawenzela ideko. Ideko yakho na yile kunxityiswa intente yonke. Intente uyayibona inxibile. Lo muntu uchithe 150,000 kwideko and uyafeba ngo and uyakwazi ukuyamaza amane kunyaxa. Mane sithi kwena. Uthi ixesha liyaphela lo uthetha kakhulu. Uyazi ba noba ungashumayela 10 minutes ubukwabiza igama lezifebe uba ngathi ushumayele i-hour esifebeni. Because okokuqala igama eliyibeli. Akekho umuntu ofuna ubizwa leligama. Naxa uthi isinxila akekho umuntu ofuna ubizwa isinxila ubungafika ubulisa isinxila ngosinxilileyo. Uthi molo sinxila sekhaya. Yinomdado of Lwanthuka ngom ndini mfowethu uzothi wena ilento yiyo ngoku. Uba uya kwisela sibulisa amasela ngegama lika Yesu lingavuma isela. Because ngamagama amabi thina singaba kulo Thixo. Thina singabalandawo kukho amagama amahle. That's why naseBhayibheleni ukhona iverse ethi igama elihle libaluleke kakhulu kunobutyebi. Ingathi ungakuzama igama elihle wehlukana lamfana kamasipala, wehlukana lamfana nguprincipal ukuze ungabi negama eliyibi lokuba ungcolisa umzimba wakho ngokuhamba udlala. So into bendikuyo ke bendikwipoint ethi bendifanele igama lesifebe ukuba ke wena mntanami ulithanda uba kuthethwe ngalo ligama. Nawe uthanda uba nawe uthethe ngalo xoxa ngqinga sifebe. Usinqanda uthi molo sifebe unjani? Bendizotsho uba kuthiwa abanjengawe abazubudla ilifa bukumkani bukaThixo esifebeni ngexesha. Imani manje xa udibana noprincipal ofika uthi molo principal. Yintona nje ningamagwala. Yima xa nibona umuntu enxibe into ezibomvu nebharet awuqonda uba yi-EFF le. Uzofika ukuthi i-EFF kunjani ikhona ingxaka? Because identify ngento ayiyo then masikhawulezeni ke bazalwane. Sithi ke sizolontsha ntoni apha enye embassies zika Yesu. I-message yalapha akuzuba i-motivation yento zalapha emhlabeni.
izoba kuzophalazwa komthetho welizwe lesatellite elimeleyo, and ingoma eziculwa apha zizoculwa ngabantu ababuyisene noThixo, abangazame ku-impress uThixo ngeservice kodwa bemkhubekisile. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. Then masiye ke ngokuverse 18 ke ngosibuya umva. All this is from God who reconciled us to himself through Christ. So ndifuna sithethe nge-facts eziyi-4 about ambassadors. 4 facts about ambassadors. Izinto efanele uziqaphele eziyi-4 ngonozakuzaku about ambassadors of Christ. Enzeba ndingaphazami ngezinye ambassadors ezi. I-4 facts ezibalulekileyo. Number 1, uthini verse 19? Verse 18, all this is from God who reconciled us to himself through Christ. City number 1, an ambassador should be reconciled to God himself through Christ. Before uzoshumayela la buyisana noThixo. So sithi ke into yokuqala ebalulekileyo, it is the state of your relationship with God as an ambassador. The state of your relationship with God as the ambassador is a very important point of fact. Sithi is ubume bobuhlobo bakho noThixo. Niyazi bazalwane, noba ningaqhubeka nonke njengoba nishumayela lapha ngoku, kuba ngabe uThixo uyeneliseka, ndiyavuya. Kodwa sithi number 1, the state of your relationship is very important. Okwesibini kuthiwani? He reconciled himself us to himself through Christ. Number 2, the ministry of the ambassador. Into yokuqala, the state of a relationship of the ambassador of Christ. And then number 2, the ministry. Umsebenzi we-ambassador. Yintoni umsebenzi we-ambassador kaKristu? And he gave us the ministry of reconciliation. Usenzene okokuqala ulungise ubuhlobo bethu. Wabe selesinika umsebenzi. Obizwa kwaba into lo msebenzi yi-ministry of reconciliation. Then verse 19. Go to verse 19 phaya. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting people's sins against them. And he has committed to us the message of reconciliation. Into yesithathu about the ambassador is the message of the ambassador. Sithi okokuqala intoni? The relationship of the state of the relationship of the ambassador with God. Sathi ke ngoku ipoint yakhona, the ambassador should be reconciled to God. Says that we ministry of the ambassador, umsebenzi we-ambassador. Sathi ngokweBhayibhile iministry ye-ambassador intoni? Is the ministry of reconciliation, not of deliverance, not of healing. Zonke izinto ziyenzeka ezi-editions. Kodwa i-ministry ye-ambassador, it is the ministry of reconciliation. Number 3, sathi into yesithathu intoni? I-message of the ambassador. Kuthiwe intoni i-message of the ambassador? It is the message of reconciliation. Kutsho ukuthi xa ushumayela TDK, sushumayela zonke into ezilaphansi. Noba ungayibiza kanjani itopic, awunyanzelanga itopic ithi reconciliation. Kodwa qiniseka ukuba yonke le uyithethayo izonceda umuntu uba azazi bafuneka ebuyisene noThixo. Uyazi ba abanye abantu wena nqobile xa beshumayela bavele bathi amen, dibana umuntu, amen kunjani, siphile, uzomamkela noYesu.
What is that? Ungavela udibana nomuntu uzowadla namapilisi. Does it make sense? Umuntu before uthi uzowadla namapilisi, which means eyesine into is the approach of the ambassador. That is in conveying the message of the ambassador in his ministry as the ambassador. Into elandelayo yi-approach. I-approach ye-ambassador awuvela ufike emntwini ngabashumayela bonqenayo abathi molo unjani. Awukamamkeli nangoku uYesu. Kaba inqwaba yabantu bamamkela uYesu but they are not reconciled. Because the reconciliation iqala with repentance. You first see yourself as the sinner. Then once you see yourself as the sinner, then you seek reconciliation and forgiveness. And then once you are forgiven, you go and sin no more. Kusho into enzekayo i-approach yokuba wena qala uzibone uba ungumoni kuba umshumayeli ekubona isibungumoni usobe ubuzibonile ubungumoni ube njengaba kweJews ezathi brothers and sisters what should we do? Wathini uPetros guqukani nibhaptizwe nibe samkela isipho sikaMoya Oyingcwele. Then emva uyaguquka uzibona ba lempilo bendiyiphili wrong, then I'm turning away from my sins. So i-approach of the ambassador kukuba axelele umoni ukuba ungumoni, which means the approach of the ambassador is to tell the sinner about their conflict with God. I-approach yakho inyeqa yokuxela umuntu ubungumoni. I-approach yakho ayokuthi nje bungapasi ungenxa yabantu abakulandelayo hayi nje kuba uthenteni. I-approach inye eyokuthi God is righteous, you are sinful, and he can never relate with you. If you want him to relate with you, you need the mediator, Jesus Christ. Then we gqibile i-gospel. So i-gospel is about the character kaThixo, character yomuntu, uxabana komuntu noThixo, nendlela umuntu angaxolana ngayo noThixo. So awuvela ufike emntwini uthi okwamamkela nguYesu kaba abantu abaninzi bacenga abantu bebacengela uba baphakamisa isandla. Phamisa isandla kuloo ndawo ungashiyeki. Vala namehlo ndiyabona izandla ziyenyuka. Ungasali. Yangena inhlahla ekhaya, yangena inhlahla ekhaya phakama uyashiyeka. Nkosi ukusikelele. Ndiyakubona apha, Nkosi ukusikelele ndiyabona. Kanti wenzani? Uzovotisa apha. Ungu-chairperson we-meeting noba ungumshumayeli. So which means i-approach ye-ambassador is to convince the sinner that the sinner is the sinner. Then uMoya Oyingcwele ke ngokuyena ngokaJohn 16 verse 8 he convicts the sinner inside about their sin. Then once the sinner is convicted, once umoni azibona uba ndingumoni umbone ekhala lapha ukhaliswa into umoni ungasho uncame uthi umoni ungumoni ngeke azibone wakwathi omnye umuntu emjungula khani iyeke lento yini yohleni ixela abantu ngezono umoni uyazazi bungumoni udinga isolution qa ndiyexoxa sikhulana zazi basiyagula yazi babanye ngenzeka kuba pha kuni ngokunini high khani ngayiboni ngeke kwenzeka ngeze usobona high into lento wenze bune asthma awuzazi bunayo uzozibona bukhefuzela kube ngona uzibhaqa so umoni akazazi bungumoni nikeni Paul uba ungeza apha kuphila lapha elubhalasi ufike ubuze kumoni walapha kwisinxila salapha ngubani ongumoni apha elubhalasi angathi nguye hayi ngajonga unyana kamakhwethu ubusiphethe kakubi naku umomzuka kwakulomoni notata wakho bagqibile abachakaza apha xa sekuthiwa what about you kungona zokwethu hayi nami so umoni akazazi ubungumoni wakwathi omnye umshumayeli indlela umoni angazazi ngayo ubungumoni unjengefish engazazi ubimanzi xa isemanzini kuba ubomi bayo bonke ibuhleli emanzini you know xa ukwi-darkness uyazi bi-darkness idibe ngathi iyakhanya xa udala uhleli kuyo xa usuke ukukhanyeni ungene ebumnyameni nathi uba mnyama kakhulu
kodwa xa sekudala uhlele emnyameni awudubone nezithunzana ezithile because ubumnyama kwe udibuqhele xa bethe abantu kumnyama ngathi hayi niyexoka. So abangaphandle xa befike ebumnyameni okubo babona bakumnyama. Wena ubona uba noba kumnyama kufana nakubani. Nangokuba ungadibana aboni bazotsho bathi hayi noba ndiyona mna ndangafana nobani owa. Kangaba most of the sinners zifuna kubuyiswe lento kuthiwa lento kubulawa komuntu death sentence. Bathi siyafa ngaboni. Kwela xesha uthe dyumpu ekoneni, so the sinner doesn't know that they are sinners. They know a better sinner than them. So sithi ke ngo approach of the ambassador is to show the sinner that you are a sinner even if they are sinners that are more sinful than you. And bazalwane umoni akazazi ubungumoni because omunye uyazazi babantu abethu mina ndijoli andiphusi andebi andichayi ke ngoyintoni endiyenzileyo kanti ngoxa ifika iambassador izothi in Adam we are all sinners, in Christ we are all righteous. Ngokuba ube uzelwe selungumoni ngokona kwa Adam, kodwa ngokulungisa kwa Yesu ungalilungisa. So masilungise i-approach should be to show the sinner that they are sinners and they need the savior. Kusho ukuthi Castleland uxelele umoni ukuba ungumoni, uxelele umoni ukuba uThixo righteous, ubese exolela umoni uba wenzani ngabantu uThixo wenzani ngabantu abangaboni. Wenzani? Ubeke usuku olubizwa ngoba into onosuku i-judgment day. Then ungasinda kanjani kwi-judgment kaThixo? Ngokuba ufumane ingqawule, kuthiwa ingqawule ingqawule lento iparole, or is it amnesty parole? Uxolelwe ngoYesu kuthiwe izono zakho zonke azibalelwa kuwe, then uphume kweliqela ke ngo eloyika ukubuya kwaYesu. So sizothi ke kuni imessage yami bisithi we are here to launch another embassy that is going to be filled with ambassadors. But is it before you become an ambassador you need uba ugqithe egate yawe kusho ukuthi singathi uYesu uhleli phanga semnyango kumnyango nomnyango we-satellite yase-CFA. Phambi koba uzothatha i-membership ugqitha phaya uthembe igazi likaYesu, ugqitha phaya uthembe ubulungisa bukaYesu obuzobalelwa kuwe. Awuyithathi ne-membership form apha ecaweni uthi ndifuna ukuba yi-member. Awukwazi ukuba yi-member e-Christian family ungaxoliniswanga. Niliveka kuhleke ngo into ngayiyo i-regular visitor kuba yiholo le. Eholweni ungena wonke umuntu, kodwa ecaweni ukuba lilungu e-Christian family funa sive uba waxolelwa na, wabuyisana na noThixo, wazibona na ubungumoni. And uba wazibona ubungumoni sikubona ngokuba ungafuni kona again. Sikubona ngoba uphile nge-attitude ethi I will sin no more. Sikubona ngoba ufana umuntu ocula ingoma ethi when I remember what the Lord. Kanti wena wazeyiphi ingoma kwazi? Okay ke Jerusalem ikhaya lami undilondoloza. Alisho kuwe nje kunonke. When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. Yabona ngowena uvela uthi usindisiwe kodwa you go back, it means you have never experienced forgiveness. You have never received the revelation that you are a sinner. Akukhanyanga kuwe uba wena ubuzotshe esiwogweni. Akukhanyanga kuwe ubuxolelwe. Akukhanyanga kuwe uba ubujingelwa into embi. Icawe indawo esibalekela kuyo because sonile. Kodwa pha ecaweni kungena egate ekuhleli khona uYesu ecaleni kweli gate. He reconciles you with God. He reconciles you with God. That's why sithi
uYesu inkosi yethu, uYesu siyamthanda ngoba wafela izono zethu. Khona ingoma yacula kudala uYesu ngiyamthanda. Ngiyamthanda. Hayi nibancinci abantu abami. Izingoma zogogo ezi. UJesu ngiyamthanda. Ngiyamthanda. Wafeli. Hey, khona umuntu athi shining isizam. Shange style usisi. Okay bazalwane, ndigqibile ngushumayela sithi. We are here to launch what? Another embassy. Ngaphakathi kuzoba khona abani? Kaloni nabo gogo ichona ngesixhosa kunisini ixelo bangonozakuzako. Kuzoba khona abani ngaphakathi? Onozakuzako. Sabe sesithi onozakuzako kunezinto ezine ngabo. Into yokuqala ngonozakuzaku sisimo sobuhlobo bakhe noThixo. Awuzuba ngunozakuzaku if you are not reconciled. Sathi yesibini intoni? Kumsebenzi kanozakuzaku. Sathi it is the ministry of reconciliation. Niyazi bakhona abantu abazibona bengamakholwa angcono kuba behambe benika abantu imilimili. Hayi, ndinika abantu imilimili, ndithengela abantwana izihlangu. Yabona nje bakuvula izikolo sibathengele izihlangu, sabathengele iuniform. We don't have the ministry yezihlangu la. Sina ministry yezihlangu. Lolo singayenza ngenxa ububele because umoya ingcwele wenza sibe kind. Asizivale izinto abazalwane. Zonke nandi zivale khandi yazehlisela. Ukuba awunoba ngumzalwane othi ndikholwa kakhulu uba ninakela amahlwempu. Asina ministry yamahlwempu lapha. I-ministry yethu kuthiwa i-ministry of reconciliation. Number 3, i-message. Kuthiwa i-message ye-ambassador, i-message yoba maqhuquzela abantwana ababa ezikolweni. Into yenzayo i-message of reconciliation. Sabe sesithi i-approach ye-ambassador ukubonisa umono ubungumoni. uThixo ulilungisa. uThixo akadibani naboni. uThixo aboni uzobagweba nge-judgment day. And uyatsho uYesu uthi abanye aboni bathi inkosi inkosi kuye. Abe senqanda uba hayi asingabo bonke abathi inkosi inkosi. Kodwa ngabakwenzayo ukuthandwa kwabawo. Athi abanye aboni bazofika bathi egameni lakho saprofeta egameni lakho sakhupha idemon egameni lakho sezimangaliso. Uthi on that day I will tell them plainly I never knew you, which means I never met you at that table of reconciliation. Kange ningene ngesango elililo. Thu uYesu isango lingakanani? Limxina. Nendlela ingakanani? Incinane. Kuthiwa bangakanani abangena ngesango elikhulu? Baninzi. Elisango lezithembiso nazo zonke izinto. Sithi isango nguYesu. Hayi ke. Uthe bakho umuntu ongayivanga into endithetha apha. Silontsha ntoni? Ezogcwala obani? Wena isho isixhosa. Wena wesixhosa. Sithi ke ngoku ezambassadors zizogcwala lapha intoni ebalulekileyo ngazo into eziyi4. Ubuhlobo bayo noThixo. Sathini ngobuhlobo bayo noThixo iambassador? Mayibe ibuyisene noThixo ngoYesu, hayi ngomfundisi, hayi ngegama lecawe. Sathi okwesibini intoni ebalulekileyo ngeambassador? I-ministry yayo, umsebenzi wayo awukunika abantu izihlangu ezitsha. Funela abantwana izikolo. Kuyintoni i-ministry ye-ambassador? Ministry of reconciliation. Sathi intoni ebalulekileyo elandelayo kwi-ambassador? Message. Sathi i-message ye-ambassador awukuthi uthakathwa ngumakhelwane. Khona umuntu pha onenhloko. Khona umuntu onesibhobo. Abathandazi singobathandazeli. I-message yethu i-message of kutsho noba udibana umuntu awumbuza ubuyacawana. Xole noThixo. Xole noThixo. And ibalekile ubucawaphi because uvela uve kwalapha ecaweni. Uba ucawa eMiracle Center. Ndincokola ndiyacinga. Okanye uba uthi ucawa eMiracle Center umbuzo ubicawe yakho idume ngantoni. Uba uke wemve sithi into zethu ziyabuya namhlanje. By fire. By fire, by force. Into zethu. Buya.
come down by fire. By fire, by force. Into zethu. Into zethu ziyabuya Vele khona namhlanje. bayikhona ingxaki laxa. Ikhona ingxaki laxa. Ica vele idume ngento zabo. Yizani nothatha into zenu. Adatsho umuntu wakho na siyothatha into zethu. Siyothatha into khonto zakho la. I-approach is about okay masiphakameni sizothandaza. Into ezoyithandazela yazi bayintoni? Ukuba inceba uThixo angenzela yona ngomoya ingcwele ukuzibona ubungumoni. Kudla ukuthiwa ukuzibona uburongo bakho. Si step sokuqala esiya ekulungeni. Kuthi step sokuqala esiya ekulungeni ukuthini ukuzibona uburongo bakho. If you can't see how sinful you are, uba ngabe uyacawa qha into yenza uziqhathanisa nabantu bawudanga wone njengobani awudanga wone njengobani awudanga you can't be an ambassador. Awungummeli wezulu. Sike soba nezikhipha ke bazalwane. Ewe njengoko ke sithethile phandile belinto pha kwindawo ye relationship, the state of a relationship. Funa siqaphele phaya nemeko ye reputation. Ukuba xa uyiambassador noko ilizwe limeleyo sulihlazisa. Suzenza izinto ezixoxisayo, zama ukuzigwema kangangoko. Suthi hayi God knows my heart. Yazi uba you've got a reputation to uphold. Khawulimele kakuhle izulu. Uyabona ngoxa uthi ngumfundisi. Ndiphawula nasebhankini xa uthi uyoboleka imali, ubukwathi ngumfundisi wethu ayisicela olandelayo. Because abefundisi balehlazisile igama labefundisi. Uyabona nasebantwaneni xa inokuthi intombazana igqiba ukwehliswa ngumfundisi usibani bani ngapha. Ifamily ngathi mntanami awukwadlwengulu. Usaphelele mntanami. Because abefundisi nabo abayimelanga abalimelanga igama elihle lezulu. So sithi suziphatha budlapha. Izinto ozifaka ku Facebook makucaca uba sezigano zakho za. Ingoma zidlala emotweni umuntu ongenileyo maveleve kwamamela ingoma. Xa novele ungene engomeni yomzalwane ungasibona esiphela kulomhlaba siyawugokhela iyacula lo ngoma ezulwini fanele ingoma ozidlalayo zitsho uba this is the car of an ambassador. Izitatuses zakho ziyatsho uba lo yi-ambassador nendawo ovuya kuyo. Yasinga ubona udansi into itwalatsa. Ndaba yithi intwalatsa ingathi into etwalazayo nje. Ungadansi itwalatsa because uyalihlaza ilizwe. Ezinye izinto ozithanda uyaziyeka xa usoyi-ambassador. Ngenxa yelizwe lakho kuba la uhlazeka. Ndifuna sithandaze namhlanje. Wena ubungasindiswanga usindiswe. Wena usaxabene noThixo. Uxolela noThixo ungamboniyo. Uthi basimbone. Asimaze xa engxamile ubunjani. Because kuyenzeka uThixo ungabi ngumzalwane kodwa into zakho zikulungele. Uphala ba awungomzalwane kodwa ufumana umsebenzi. Aba bangabazalwane abawufumana. Awungomzalwane uvele wangena euniversity ophuma ngapha. Zonke into ziyakulungela mhlawumbe uThixo uhopeful. Uba uzote umvume, uzote umacknowledge. Kuba he's the one who does these things. Kungenzeka kuba nawe ngumzalwane kodwa izinto zakho azikuhambeli kahle. Azanga izintweni zethu la. Apha sizele kuzoba nobuhlobo notata. Sifume uDasha uJona athi bonani uthando lungaka. Asinikeze lona uyise lokuba side sibizwe ngokuba singabantwana bakaThixo. Uyabona xa kuthiwa umuntu uphezulu kuthiwa ngupresident. Kwa ukuba uthiwa ngumntwana wakhe amanye amasango avulwa ukuba ngumntwana wakhe. Ukuba ngumntwana wakhe is love enough being adopted by umuntu ophezulu kanje ongumdali womhlaba. Ungaphinde ufune enye into sobizwe ngegama elikhulu kanje kuthi ungumntwana omdali. Ufuna ke sithandaze sifalamela. Ubufuna ngithandaze nawe ube nesibindi sokumela izulu ma. Ube no hayi. Kwizinto ozibonayo uba ziyawuhlazisa umbuso ubukumkano kubo.
Ndifuna uphama isandla, then wena ungekangeni kumkani ungangena ngoYesu man, uxolelwe man. Uyazi ukuthi xa akakwenzela izinto ezinhle khona ngokungcameleyo, because his love is perfect. His love is so just that you can be deceived. Ucingela ukuthi xa uhamba nawe kanti akahambi nawe qha ukukhathalele ngalendlela nenkomo azinika ngayingca. Thixo inkomo uyazinika ingca but we can't say izingabantwana bakhe. Kodwa sithi namhlanje khawuze kuThixo. Be reconciled to God. We implore you on Christ's behalf. Sihambe simele uYesu. Simele uYesu sithi izani nizobuyisana noThixo. Ubukhona apha awuzikhumbuli. Uphakamisa isandla intentionally. Usithi Yesu ndixolelanise noThixo. Awulukhumbula olusuku noba sowacawanga kanani, noba ujola uphuzi. Uba awulwazi usuku apho where you made up your mind, even if you didn't raise your hand on that day. Ndifuna namhlanje uphama isandla sakho uthi Thixo ndixolelanise. Yesu ndixolelanise noThixo. Dear Heavenly Father, we thank you for today. And we pray that you may open our hearts, that you may open our eyes to see the state of our relationship with you, to acknowledge the ministry that you have given us, to embrace the message that you have given us, and to use the approach osinikeze yona, that i-approach esinayo kubantu bakho ibe i-approve nguwe more than u-approve ngabantu. Sincede singabi comfortable ekukukhonzeni nge-ushering, sikukhonze ngokumisa intente, sikukhonze ngokunikela, sikukhonze ngokuba yiyo yonke into ecaweni kodwa usingcamele. Sincede siqale kuwe and be reconciled to you, so that whatever service we render to you uba ibe livumbe limnandi. In Jesus' name, amen.